Shut the fuck up, bro. Like, yeah, you're too loud. Okay. Hello. ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาชาติหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าคอมพังเดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์หน่อยดีกว่าไม่ได้เช็คมานานแล้วตอนนั้นดองไว้ผมยังไม่รู้เลยจะถึงอีดิเซียดีไหมยังไม่ได้ไปดูด้วยซ้ำว่าตัวมันเป็นไงเดี๋ยวผมไปดูตอนนี้แหละเริ่มจากของอีดิเซียอ๋อเราเริ่มจาก 3.7 ก่อนAmphorius's karma has vanished from the matrix of prescience. โอ้มีเซียนโชว์ด้วย Panagone's dreamscape. This place has built up a true epic measured in millennia. Wild Void Rangers are just expendable pawns of the destruction. The real wild cards are The Lord Oh my god, more Lord of Everyone, time to move out. In 13 heartbeats, they will begin recalculating the universe. ผมยังไม่เล่นสตอรี่ 3.7 เลย Welcome to the Trail of Genesis, friend. โอเคโอ้นั่งสนุกงั้นเลย Are you prepared to awaken the ripples? Turn over this eternal page. Countless stars, please shine for the heroes. Remember me with love. In a beautiful tomorrow. Finally, the end of this journey. ผมแม่งหายไปละโดนเผา I wish eternal victory. ผมก็ทำอีพิกอย่างกับอเวนเจอร์อะ There's no turning back. โหโมก็ยังใช้ไม้เบสบอลอยู่ Have been broken. As the ruler of Planet School, connecting audience system to Summoner. โอ้ Hardware overclocking. The hero's journey crosses มาทุก through ที่ the เลยวะ planet. เอาเรื่อง Once again heads towards tomorrow. All that was once futile finally เล่นโชว์มาจริง The ending is as we've written. โอ้ถือหนังสือแม่งอย่างกับเป็น fucking super power ธนูสุดเพย์ทูวินก็ไม่เชิงมันแค่สวยเฉยแต่แม่งแพงชิบหายคือสตอรี่มันใกล้จบแล้วมันก็แบบไคลแม็กซ์อะเขาก็เอาทุกอย่างมาซึ่งปลอดภัยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นผมก็เลยไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่แน่นอนว่าถ้าเรื่องอาร์ตยังไงโปรเวิร์ดก็ทำมาดีอยู่แล้ว JJK โอเค bro อ๋ออีเวนต์ที่ผมจะได้ไปแตะเร็วๆนี้ลองไว้ท่าหนึ่งละอันนี้ดูน่าหนุกดีแต่อีกอันน่าจะ typical hoyo น่าเบื่ออีเวนต์นี้คืออะไรไม่รู้อะเหมือนของ artifact กันทุกอย่างดูโอเคตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ไม่ได้กลับไปเล่น HSR อีกเลยฮะดีแล้วครับเกมมันค่อนข้างตอนนี้เกมค่อนข้างอิ่มตัวแล้วถ้าชอบเกมมาก็เชิญเลยครับคุณซีนไฮสวัสดีครับผมต้องดูเทรลเลอร์สักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นอีเวนต์ในเกมอันนี้เป็นซีรีนคาแรคเตอร์เทรลเลอร์ Just one last piece left. are you looking for this? Thank you. เสียงอังกฤษแบบโอ้ If 30 million pieces are เสียง needed to เสียงอัง create กฤษ the ดีมาก image of the end, then I hope I get to be one of the pieces. Not a powerless onlooker putting them together. Even if that puzzle piece is only a ไม่นึกว่าเขาจะใช้เพลงไว้แบบนี้
ถือว่าดีเลย That's still something I've never had. Where is this? Are you trying to catch the stars? หืม Have you really thought it through? All for a possibility that you may never get What? to see. นี่คือคิดไปถึงทุกที่เลยอ่ะ If you choose to be an onlooker forever, then you โอ้ won't สวย have สวย to สวย know how painful loneliness is. มีพอ They ทวิต will ด้วย be the last piece required for the end. โอ้ the last piece The price to pay. โอ้พีค This 30 My- million my more puzzle cycles pieces. spent waiting. You don't know if destruction or tomorrow will arrive first. And the tomorrow after the end may not hold a future for you. What I fear is to gradually forget the face of the one I'm waiting for. As for that future with no tomorrow, compared to the hero's 30 million tribulations, mere waiting is a small price to pay, isn't it? โอ้โหเพลงโคตรดีเลย Are you looking for this? ผมชอบที่เขา Thank you. ใช้ 2D กับ 3D แบบดีมากเลย โอ้โหแอนิเมชันอันติใช่ไหมมีสุดพีคผมยังไม่เคยเห็น โอ้โหเนี่ยดูดิทาริชันแม่งแบบ fucking god tier อะ Come, let us pen the final stroke and end this story. ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ที่เขาแบบไปหาทุกเมมโมรี่ในของเทเบเซอร์นี่เป็นยังไง เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับสตอรี่แหละ ผมยังไม่ได้เล่น 3.7 มาดูแอนิเมชันของภาคสุดท้ายสินะครับ ใช่แล้วผมก็จะกลับไปเข้าเกมแล้ว สวัสดีครับคุณไซเลนผมมิวสิกเลยเหรอ แต่น่าจะมีในเรื่องว่า Animated Short ที่หลังเขาชอบเอาใส่เข้ามาแล้ว ผมยังไม่เล่นสตอรี่แค่นี้น่าจะหมดแล้ว 3.8 คือผมพลาดขนาดที่ว่า 3.7 แม่งเพิ่งผ่านไปไม่ ผมเพิ่งไปดู 3.7 เทรลเลอร์ตอน 3.8 แม่งจะมาแล้ว อ๋อ แล้วก็ดาลีมันอ่านว่าอะไร ดาเลีย น่าจะดาเลีย Keeping Up มาแล้วแต่เทรลเลอร์ยังไม่มาฮะ เทรลเลอร์ตัวละครดาเลียยังไม่มา ผมยังไม่เห็นแอนิเมชันมันเลย ไม่ได้ไปดู ผมเลิกดูดิกพอผมมาเริ่มทำวิดีโอ ผมดูเลยดีป่ะไม่งจะสปอยป่ะวะมันไม่น่าสปอยป่ะแม่งเป็นดาวใหม่ป่ะไอ้ดอนเห็นคุณสนุกก็โอเคแล้วขอบคุณครับ3.8 มันจะสปอยป่ะวะเอาจริงป่ะถึงผมดูผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละ Can you still remember where this journey began? กำลังที่ทำลายล้างมากครับ The land of the dreams. Someone might have made you forget some critically important information. Your memory of Penacony is incomplete. เอ้า A part of it has already been มึงจะเซตอัพสตอรี่อะไรขนาดนั้นวะตั้งแต่ปีเดียวเขานี่นะ We could be เขาชอบ watched if we ขัด met สตอรี่ in เก่าเนาะ lies. This is the only place where I can feel safe
sharing secrets that should stay between us. Oh my god The flame flickers ever stronger. This time, we're going to dig deeper. หน้าตาปกติเขาเป็นสีน้ำเงิน Let us now go back to where it all began. Think of that girl who could neither enter dreams nor wished to wake. ตัวอะไรไม่รู้ Why did she slumber with you? บอสใหม่โอเค wait Was a wish from the cosmos. holy shit แล้วแซมเวอร์ชันอะไรไม่รู้โคตรเท่ You are the protagonist. หน้าตาเหมือนแซมมาก Stars themselves will defy the destiny ๆนี่คืออีออนที่ผมไม่ค่อยเจอเขากลับไปเป็นนครนี่เหรอ Can I take your arm and Long awaken bird. your memories? Even after paying such a heavy price, we only get one shot at this. อ้าวดังนั้นเอากลับมาดาวนี้เฉย Resistance, โอเค and this time, กลับมาสตอรี่ตึงที่ดาวนี้เลย แมลงอัศวินนี่อะไรวะแบบเฮ้ยเท่มากคือมันโคตรเท่อะอ๋อเป็นแมลงคือมันหน้าตาเหมือนแซมเลยไงแต่หุ่นร่างเดียวกันเห็นมีหลายคนบ่นเกี่ยวกับตัวละครนี้อยู่นะว่าแบบอยากให้แม่งเป็นตัวที่เย็นชาอะไรเงี้ยแต่ความจริงเขาเอายันเดเล่มาเลยสักอย่าง ผมน่าจะโอเคกับทั้งคู่ไม่ผมไม่ชอบคนเย็นชาเท่าไหร่แบบจริงๆเลยโอเคโอ้ฮะพีวะอ๋อเหมือนอันเก่าคล้ายๆอันเก่าโอเคอันนี้อีเวนต์ต่อสู้ธรรมดามันจะเป็นอย่างนั้นน้องผีเสื้อเอาสเตลองใส่ตัวงั้นเหรอครับผมไม่เห็นเลยวันนี้รู้ดีเทลเยอะเนี่ยถ้าดูรอบเดียวก็น่าจะมองยากครับถือว่าเปิดอาร์คเพนคอนี่เก่ากลับไปอาร์คไม่ดีเรียกว่าไงดีอะเปิดอาร์คใหม่ที่เดิมเพนคอ The นี่ stars themselves ไม่รู้เขาจะต่อเรื่องยังไงไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปที่นี่แปลกจังเพราะว่าหลายๆคนก็คิดว่าแบบดาวนี้จบก็ไปดาวใหม่อะไรอย่างนี้มีรายละเอียดเยอะกว่าที่คิดไว้อีกนะครับ แน่นอนเรื่องแบบนี้ซึ่งผมก็เอาไว้รอดูสตอรี่เอาแล้วกันผมไม่ใช่เป็นพวก theory crafter อยู่ละถ้าจำไม่ผิดเหมือนทางตัวเกมมีปัญหาก็เลยปรับแค่อีก2 สัปดาห์ใช่เขาบอกอยู่ว่าเลื่อนแผ่นนี้จะ8 สัปดาห์เลยสักตัวอย่างเนี่ยแหละแล้วก็โอเคผมก็หายไปยาวกลับมาเล่นอีเวนต์ดีกว่าก็เสียงแบบแต่ก็ถือว่าเทียบเทรลเลอร์ภาคเทรลเลอร์ 3.8 เทียบภาค 3.7 ไม่ได้เพราะว่า 3.7 มันถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์คือสำหรับผมเรื่องราวไฟกับไอ้พวกนั้นมันแบบมันจบไปดีแล้วอะถ้าเขาเอาย้อนกลับมาให้ไปถึงตัวละครพวกนั้นอีกผมก็ต้องเลือกสตอรี่ออกมาให้ดีหน่อยเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นบทบาทสำคัญแน่ๆเพราะว่าเป็นตัวละครใหม่โอ้โหก็ทำออกมาสวยดีแอมโคตรใหญ่เขาดูใส่ใจกับ37ค่อนข้างสูงฮะก็ลูกรักเขานะต้องทำแหละมันเป็นอาร์คสุดท้ายแถมเป็นตัวละครลูกรักด้วยเวลิกรีคอนทำไงครับโอ
เคโอเคงั้นที่สำคัญกว่านั้นคือต้องไปดูก่อนว่าดีๆเขาจะยังไงกันแน่ผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ไกด์แล้วกันดราม่าในเรื่องเสริมเหรอผมไม่รู้เลย Oh my god 5 minutes ตลกอ่ะสามารถเลือกตัวละครที่ต้องการเขาจะเป็นอุปกรณ์ชั่วคราวที่เปลี่ยนสตาร์ทหรือว่าสแตทหมายถึงสแตทใช่ไหมหมดแผ่นนี้แล้วอุปกรณ์เหล่านั้นจะกลายเป็นอุปกรณ์ถาวรก็คือได้อุปกรณ์ถาวรมาผมจะดูก่อนว่าผมจะสุ่มตัวนี้ดีไหม เผื่อต้องเรียกเรลิกสำหรับตัวนี้อะไรอย่างงี้งั้นดูของตัวตึงกูว่าเลยแล้วกัน This will be a romantic guide like none that has come before. Today we are checking out Cyrene, one of the most งั้นผมไปเสียงเกมก่อนนี่ผมมานั่งดูชิวๆนะครับ talked about characters in all of Honkai Star Rail who has an insane amount of varying opinions about her. For those that want to know immediately, she is strong in many teams, but she has restrictions and problems I'll be going over later on. So first, we'll discover her insanely large kit, check out those eidolons, and discuss builds and her The value. longest kit in history is fucking scary, bro. In-depth video on her teams, so be sure to subscribe to catch ให้อุปกรณ์ชั้นย่อมมาแบบ that. ฟรีกับหนึ่งตัวละครอ๋อเหรอโอเคงั้นก็ดีเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกตัวละครดีๆเลย As for special stats, Cyrene has a very large base HP, a ฟัง decent ให้สนุก speed, นะครับโอ and เคครับ a ผม unique energy ผมจะดู cost. ว่า For leveling ไอริน up, เขายังไง you กัน want แน่ to get her memory sprite skill maxed instantly, or you are trolling, and then level her skill for the true damage buff. After that, you can level her talent and ultimate, followed by her basics and memory sprite โอ้ talent ส for ปี a ด little bit 101 more damage ก็ from her. หรือว่า But now it's ability time, and I hope you have something nice to eat or drink whilst we go through this chaotic kit. Cyrene's goal in combat is to maximize her recollection points, which is what we use for her ultimate instead of energy. We want to use her ultimate as soon as possible to Oh, get hey, animation man access to some cosplay. of the craziest buffs in the game Big and as fuck. to improve her whole kit. So how do we get recollection เลือก points? คนได้อย่างนี้นี่เอ Well, ง the first time we ever get any is at the start of combat. Depending on the number of Chrysos airs, yes, you heard that right, or คน remembrance มัน buff อยู่ใน is เพ outside ช of รด้วย that ว่ะ in สวย the มากเลย team, the more recollection she begins with. ใครซอสแฮยิ่งมีเยอะยิ่งดีเหรอโอ้อันนี้คือ at the start of combat อย่างเดียว is 2, 3, and 6 respectively. So this is our first sign of the Chrysos air synergy, and it will get even more synergistic later. Our airs, if you don't know, outside of Cyrene are Tribi, Saridra, Evernite, ผมมีเฟนน้องกับอนาซากับอากายะมีใครอีกไหมมีซาริวด้ามีดันฮังเทเบเซอร์โอ้เทเบเซอร์นับด้วยเหรอ Hycilence, Hyacinth, Finan, ผมก็มีเยอะอยู่นะแต่ก็ Mide, Castris, Cypher, and Remembered MC. So 13 แล้วเขามีผู้หญิง different teammate options for this passive. But Cyrene also gains recollection during her turns. If she uses a basic attack, we'll get 1 stack, and if we use a skill, we get แอค much แท็ก more ได้ with 1 3. สแต็กตัวละครไซรีนถึงไม่สร้างดาเมจได้ตามค่า HP แต่ดาเมจไม่ค่อยสูงส่วนใหญ่จะมีดีเรื่องการบัฟใช่ไหมกับเรื่องการเพิ่มการทะลวงการต้านทานเพิ่มความเร็วคน50ตัวบัฟแหละใช่ผมเข้าใจ So we'll be consuming our ตัวซับมันก็ต้อง skill points to start เน้น her ด้านบัฟอยู่ engine, แล้วแหละ and it'll be worth ตัวบัฟ it. ที่แจ้ง Cyrene ว่า also ทำดาเมจ has ได้ an มันก็ไม่ enhanced เคย basic เวิร์ก attack that will grant 3 recollection later Oh, on, see. but it won't generate SP, and so she becomes SP โอเค neutral โอ้ after her ultimate. สวยมากเลย But the main source of recollection is through her talent. วันนี้ When ท่านแม่ง combat begins สุด or ยอด after ว่ะ Cyrene takes action, all allies and their memory sprites gain เขา future. คีป When วาลูเอชั่น they ทุกแพท take action, they'll consume future to grant her recollection. So it's just gone. What this means is that you'll use abilities on your heirs, consume future, and Cyrene must take action for you to then consume future again on their next turn, or ultimate, for example. You want to 20 weave เลย in 20 Cyrene actions 24วะเนี่ย between your rotations Holy to get as shit, many 24 recollection points as possible. Since it says take action, you can also play around it to get points as early as you need.
For example, you have a team rotation, but they got their ultimates. Well, instead of ulting immediately, you can wait till Sirene's next turn, then ult after she acts, meaning you instantly consume future. If you ulted earlier instead after your normal action, it wouldn't have given any recollection points. Now, Murmur spreads work for this too, which means if I act with that Glare and then Garment Maker, it has 2 separate stacks, which is really nice. But a bonus synergy on top is through her A2, where Murmur spreads do not consume their future stack and get it for free when summoned. Unfortunately, joint attacks still consume future and do not count as 2 stacks for Sirene. Those are still basically count as future stack, but it means Garment Maker taking thousands of actions or resummoning Eevee and Netherwing will battery up Sirene a ton. Those are all the ways to gain recollection in her base kit. We build up to 24, which takes a while to unleash what we will call her first ultimate, and we can have a maximum of 27 of these points. But at 24, it's time for her first ultimate. When activating it, Sirene summons her Memo Sprite, which is just her. She grants it an immediate extra turn and then activates all ally ultimates. This means if you use energy or not, you get your ult maxed out, and this goes for the whole team. Sirene then enters the fast recovery state where she will enhance her basic attack into an AoE attack that generates 3 recollection. Sirene then self-buffs her and her Memo Sprite by 50% crit rate, and finally, she deploys her skill zone with no duration, so no need to refresh it. Now this first special ult can only be activated once in a battle, and it costs 12 recollection to use, but needs 24 recollection to be able to be used. If that makes sense. So we only use 12, which means we have 12 left. We can generate more later on. So what do we do with our recollection? ทำไว้ทำมาจากครั้งแรกต้องเก็บใส่กระสอบ24ซึ่งถ้าไม่มี E2 ถือว่ายากพอสมควรอันนี้แหละที่ผมกลัว This is a very small effect of ผมไม่อยาก invest an extra เยอะ turn, ขนาดนั้น but that is everything. Notice how she had no Memo Sprite things happening before. That's because we can't summon it until the first ultimate, and her whole magic is tied into it acting. It cannot act until we give it these extra turns because it has 0 speed and does not appear on the action order. But whether it's the first ult or the 12 recollection mini ult just after or later on, giving it an extra turn is what lets us use its Memo Sprite skill. We do have a defensive Memo Sprite skill which makes her nuke a planet, but we won't be using this until way later in a fight or when we get free uses in certain conditions that we'll see later. Anyway, the support Memo Sprite skill is what's important, and it lets you select one of your 3 allies and applies a buff onto them. If the target is not a Crisis Heir, this is a weak 40% damage buff, but what really matters is if they are a Crisis Heir. Yes, Sirene has a different buff for every single different Crisis Heir in the game to 14 different special effects. If we go over to her dedicated buff screen, we can see all of these, and so it's time to look at them, I guess. Some buffs are effective the whole battle, some are one-time effects, and some are hybrids. So Mighty Burst has a one-time effect. When used on Mighty, it removes all CC on him. If I don't care about that. Normal to do it is let you now combine everything. A permanent buff. It's อันนี้แหละ beautiful, but more อัน on นี้ that แห in ละ the team vid. ที่ผมต้องรู้ Finan gets a permanent buff instead. He gets 6 Core Flames and Eternal Ignition on use. When transforming Permanent his buff. stacks exceed 12, he gets 12% crit damage per excess Core Flame, up to 72% ได้ or 6 คีดดาเมจ excess จากคอเฟรม stacks. Eternal Ignition gives 16% crit rate and makes it so he never ends his transformation unless he dies. อ๋อใช่ใช่ใช่ Instead of อันนี้คืออัน refreshing ติ his ตลอด stats เว when ลา it คือแบบ turns สุด end ยอด and granting him a full Scourge as if he just transformed. He then แม่ง loses แบบ HP on attack, but เดท we เกม know more ไฟ than เตอร์ that, ตัวจริง and he deals additional damage instances too. Jeez. รับทุกอย่างแล้วก็ยัด First off, ไฟ the นอ crit ล damage buff is locked ไป to โซโล่ E6 ยาวๆเลย Finan, as we can only get 3 extra stacks at E0, and thus only 36% crit damage. And second, he doesn't end his transformation, which means no Danhong PT ults or Surrender ults, and it also means you don't get a bonus 50% attack from his passive. For an E0 Finan, it's not fantastic, but it at least solves the problem of never having to ult again for people that hate that. Casteress also gets ไม่ a รู้ permanent ดีหรือ buff. เปล่า When used on her now, her new bud can overflow up to มันไม่มีอะไร 200%. มากมัน When แค่ summoning คีดกับ Netherwing, this อันติ overflow new ยา bud ว will be consumed to increase the damage multiplier of the big detonation attack. And if there are 2 or fewer enemy targets, an even bigger increase. This is ๆปั๊บ such ดู a ไม่ได้ massive แรง boost เท่าไหร่ of life and single target performance, which as we know is what she wants help with. Being able to use these when used on buff to Casteress. Anaxa has a one-time effect. When used on him, 1 SP will be recovered, and Anaxa takes action immediately. He'll get 3 extra skill damage instances for 1 turn, and gives 60% attack and 40% skill damage to all Erudition characters until the start of his next turn, when scaling or using a basic attack. Not only does it help with SP, it helps his sub DPS role.
but more importantly, it is amazing for his main DPS role too. ได้สกิลพอยเพิ่มแล้วก็สกิลเยอะขึ้น insane แรงขึ้น Combine it with Suraj's coup de main, and you have an insane combo just like my day. ไฟนอลเมื่อได้บัฟแล้วอยู่ในอันติตลอดฮะทุกครั้งที่เริ่มเทิร์นโดนดาเมจธาตุไฟมีความแรงเท่ากับ 10% HP อ๋อโอเคไม่น่ามีปัญหา Now, our ยังไง first ไฟนอล looks ก็ like หิว it เลือด gets เยอะ a อยู่แล้ว permanent buff when used on her. She gets a 36% damage increase, and now decreases the defense of the patron by 20%, and decreases all other enemies' defense by 12%. ไม่สนใจ But my day gets a 1. Her Nick. effects are repeatable and super strong. And Aglaya gets a one-time effect. When used on her, she will gain the romantic effect and immediately stack up Garment Maker to 6 out of 6. If Aglaya or Garment Maker attack, romantic will be consumed and generate 70 energy. Aglaya and Garment Maker also get 72% damage and 36% epic ignore, lasting until What? they exit Supreme. ว้า70 energy ดาเมจบัฟโคตรเยอะโอ้ 36% ได้ฟิกนอโอ้เพอร์มาแนนต์โอ้ my god โอเคโอเคอันนี้คือบัฟแบบเน้นๆของจริงเลยให้เอากระย่างง่ายๆเลยโอเคระเบิดแรงขึ้นฮะ Stance. So the one-time effect, if you can permanently stay แต่ in ผมยังไม่รู้เลย stance, เพื่อนผม is สุ่ม in ตัวนี้หรือเป fact ล่า just the energy. Otherwise, she keeps those massive เพื่อนที่ damage ผม buffs even เพื่อน without ผมที่เล่นเอากระ reapplication ย่า of ไม่ได้ Sarini's เพื่อนผม ultimate. ที่เล่น Castawise Hyacinth now as our first sustain air, and she gets a hybrid even without touching her. Tuika's tally power does more sprites, ignores 12% defense, and permanent. You turn her into a Dairini buff, you get a 1 meter. The damage bonus is saved that first 1 point of charge collection generation. So Ridra's buff is a permanent effect that first gives 30% crit damage to the military merit ally. Then after coup de main ends, she gets 1 point of charge for free every time. We love extra skills, and now we can get them with 1 less skill usage, which is a nice bonus. Again, it's not ได้ always แต้ gonna ม be the ฟ top รี priority like with some other แล้วก็ support ones, ได้ but you ดา can เม really จที่ ramp up power 30% during a ไม่ long มีอะไรมาก fight. โอเค Then Hung PT is like Hyacinth, where he gets O to Earth when we use this memory strike skill, even if we don't target him, which first gives the bondmate a 24% damage buff. What then happens is his next 3 enhanced Soul Dragon attacks do bondmate based damage scaling on his shield effect, which is just a fancy new way. โอ้ผมยังโหผมแทบไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยไม่ได้เล่นนานนี่คือไม่ได้ปั้นเลยปั้นทางตัวใหม่โต้เยอะขึ้นดาเมจเยอะขึ้น basically that's it Of dealing more damage. Now, if we use it on him, we gain additional bonuses where Soul Dragon gets a 100% action advance instantly, and it will be enhanced without consuming the enhanced charge stacks. It's very cool if you don't need recollection for anything else, and can be used to wheelchair weaker multiply DPS, which is fun. Evernight then has a permanent buff when used on her. หัวไหนนับด้วยเหรอ 18% วะ damage for her Dream Dissolving skill, more Memorial on skills and ults, and her crit damage buff is increased by another You do not 12% Christ of her us have, own bro. crit damage. A bit more Okay, damage, but I more guess she Memorial, is. so more damage, and more a ton to the fight on them. You get an attack buff based on Cyreni's Member Sprite's max HP, which is basically hers, a crit rate buff based on the sprite's crit rate, and then finally you get free Minuet of Blooms from Cyrene every time RMC uses their enhanced basic attack. We get their enhanced basic attack after they ult, and so this means every ult we now also ท่า get ใหม่ their what enhanced basic attack after they ult, and so this means every ult ป้า we now โอ้ยโคตรเท่อะ holy shit ฮะ also get an extra Minuet of Blooms, which ผ is มไม่รู้มาร์ Cyreni's เป็น offensive memory สืบ sprite ทอดไง skill. So RMC can become a DPS and do a คือแบบ ton of เขามา damage หลัง to แล้วเขา their แบบ ult. ทำตัวแปลก So this means every ult we now also get a Minuet of Blooms from Cyrene every time RMC uses เพราะ their แบบตอนแรก enhanced ผู้สืบ basic ทอดที่เรา attack. รู้ก็มีตัว We ละคร get หลัก their พวกฮี enhanced โร่ basic พวกนั้น attack after they ult, and so this means every ult we now also get an extra Minuet of Blooms, which is Cyrene's offensive memory sprite skill. If he has gained random enemy, she also gets a new effect.
After ulting, อันนี้คือ her what boost on a supportive what after she is gained recollection from each different teammate, she will deal additional damage during her minuet of Bloom's Memo Sprite skill to a random enemy. She also gets a new ตัว effect. ชี้นะเข้าใจยาก After อยู่ ulting or summoning her Memo Sprite, she gains 1 point of story, and at 3, she consumes all of them to give her Memo Sprite an extra turn and automatically แล้ว use ก็ระเบิด the ปุ้ minuet of ม Bloom's ใช่ไหม ability. Now she gets this buff for free since she can't target ต่อ herself, ให้ไม่มีตัว and ใส่เลี้ยง it ใช้ได้หลัง gives จากปล่อย extra ทำให้ตาย multipliers and free หึ attack uses. You get one หรอ after your first อ้าว attack เขา by แอด ult, ค่า you ใหม่ get มา one ดื้ from อๆอย่างนี้ summon, เลยเหรอ one from the first ult, อัน and นี้ one คือ from the การ second บัฟนะเนี่ย ult. But then it takes a while for another one. Okay, it's over, right? I'm free. อะไรวะทำได้ไง this is not normal in a gacha game buffs, and then building up to occasional 12 recollection ults that can either let you attack for some damage or buff Crystal's airs up again if they have any อ้าวเขา repeatable สวยเลย effects. Every air will play differently โอ้ with ธนู Cyrene. เขาแม่งเอามาจากไอ้นั่นคือเอามาจากเอลิเซียแบบ this is it Every air will play differently with Cyrene. And even if the buffs may be crazy, that doesn't mean she's an instant best in slot support. For example, High Silencers is big, but it takes a while to ramp up to 24 stacks. My Days is amazing, but you need to consistently generate those 12 stacks for every subsequent Godslayer. We'll talk about that out of Eidolons that I'll note are her buffs. โอเคนี่แบบ True Damage เหรอโอเค Damage บัฟอีก Resource Air pretty good Ultimate which is like not that good บัฟตัวเองอี Less Pen ก็คือเป็นตัวซับที่ทำ Damage ด้วยก็ประเภทเดียวกับพี่damage speed ไม่มีอะไรมาก Skill gives 24% true damage to the whole team, which is up permanently after she uses her first ultimate. She gives all allies 20% damage. ถ้าไม่นับอันติที่บัฟแต่ละตัวนี้มีแค่ If she uses มีแค่ damage บัฟล้วน Crisis Air, they get 40% extra damage, but that's terrible. And we know that after 2 hours of talking that she has special buffs for each Crisis Air. She self-buffs by 24% max HP, 50% อ๋อถ้าไม่ใช่ก็ 40% ice res pen for every speed point past 180, up to 120% res pen or 240 speed. In trace bonuses, she finally has 37.3% crit damage, 9 speed, and 10% HP. Now, let's leave this section behind by finishing with her Eidolons. E1 makes that special Memo Sprite skill you specifically trigger after 3 story, now grant 6 recollection points. Essentially, you can now double ult and instantly generate a free 6 for another ult real soon. That means every subsequent set of 3 ults you get half of one back. It doesn't help her generation before her ramp up though. It also increases the number of bounces of this special attack by 12, which is absolutely insane for a DPS team, and big damage in a memo team, but otherwise is just nice. I swear to God, I'm E2 not is going the for controversial one, E2 though, with 12 recollection points for free when entering combat. You also get a bonus to the skills ผม true น่าจะ damage เก็บ buff ตัว up นี้ to a อีสุด bonus อาวุธผมไม่รู้ด้วย 24%. ซ้ำผมจะซื้อหรือเปล่า Now, the true damage buff is awesome, but going to E2 for just that isn't worth it. The 12 recollection, however, has people wanting. So, why is it good, and maybe why would it not be good? It's good for an instant ramp up bonus and lets your mega buffs start going crazy much earlier in a fight. This is really helpful for zero. I don't care about zero cycle. I don't want to. I just want to If win. you don't have full Crisis Air teams, for example, running My Day, Sunday, and a Gallagher with your Cyrene. But if you did invest into the lovely airs this year, My Day, RMC, or Syringa and Hyacinth does not need the E2 here. Furthermore, if you are lacking units that can build her stacks, then getting her ult faster with E2 is good, but this wouldn't solve the problem of future recollection stacking. And it's good if you don't want to use a Crisis Air DPS at all. For example, you want to use Face Shower with her. Well, now you could run E2 Cyrene, Danhung PT, Cypher with her, and still buff Face Shower quite powerfully thanks to the 48% true damage and 80% normal damage buff, as well as the buffs that the other airs get that further boost the carry. For example, more Dan Dragons, which means more bondmate-based damage, and extra death reduction from Cypher. But it's likely that better support ก็พอ schematic เพียงให้ผ anyway, มสุ่มละ but other teammate slots ตัว too. แม่งทำมา And สวย what เกิน happens when they replace the airs she's synergizing with? So be wise with ต้อ your งครบ goals. ต้องเก็บ I ถ้ามา don't ตาย think ครบ it's that 24 worth considering น่า she's จะนาน launched a Crisis Airs, แต่ and ก็ it's ถ้าไม่สุด likely there would ถ้า be ไม่ซี better โร่ไซ buffers เคิล for ไม่น่ามีปัญ non-air หา DPS in the future anyway, even if you had her E2. Her kit is undeniably super strong for air teams at E2, but are you going to use them forever?
Anyways, next in the Eidolons, E4 Cyrene just blows up her damage potential even higher with a stackable multiplier increase, even if it is slow to after 3 rounds. But because they're unique and designed around the Chrysos Air gimmick means that she has a place at E0 S0 in every Chrysos Air team to varying degrees of potency. In a Caster's team, she is amazing at base, but in a Finan team, it's not fantastic. But I think having a support that can work in all these teams is really interesting because, for example, Sunday works with Aglaia, Maya, Nax, and Finan, but can't work with Casters nearly as well. แยกแต่ละตัวนี่คือแบบแม่งไม่ควรเกิดขึ้นในเกมกาชา E1 Aglaia, แต่เขา but Anax and Finan don't use her until กัดฟัน either เขาท E1 and Dot don't either. Same with Robin. แต่ทำอะไรก็ทำอ่ะค่ายเนี่ย Same with Saridra. Cyrene คือซาเลียนแม่งเริ่มออกทะเลแล้วเว้ย every single one of them as an upgrade, side grade, or downgrade depending on the team and main DPS. But this gimmick also restricts her. She ตั้ง needs แต่ heirs to global sack her passive off, ของ and แคส she ไล needs แล้ว them so น่า she เกลียด can มาก give out those good buffs. Because in the future, you might be able to stack her up with Remembrance characters that release post-Amphorius, but she wouldn't give them special buffs like she gives to the heirs. That might be fine if you have a super strong repeatable buff like a Naxus or Midas, I guess, but outside of those, you'd have to use her Memory Sprite skill for just some damage. I think though she is designed to be a way a bunch of heirs can still carry on through power creep. 2.x DPS with investment still clear to this day, and 3.x DPS will likely do the same in 4.x with high optimization or a bit of vertical investment. Cyrene will be an investment you can make to help that happen กู as สมมุติ well. เกมเสียเลยต้องมีข้อเสีย She also would keep fellow เรายัง heirs ห้ามตัวละครนี่เหมือนกัน relevant too, like supportive ones like Cypher, even if they get weaker over time. And she'd let your ก็ดี new นะครับ strong universal แม่ง supports go on your other เขาก็ teams. คีปหนักโคตรๆแบบ one แบบ problem is ไม่รู้ that จะดักกว่านี้ restriction ได้ to ยังไงแล้วคือ it hurts her future มันไม่ควร potential เกินไป since ค we รับ are very unlikely to ไม่งั้ get นเกมพัง any ครับ heirs at all แต่เขาทำพังมาหลายรอบแล้ว The other part of this restriction though is you're building a team around her and the DPS at the same time now. Anaxa can run Sunday, Robin, Danhung, PT as a normal team, but if you want to use Cyrene, you might need to bring RMC instead over Sunday. My Day can run Sunday, Triby, Gallagher, but here we would need Hyacinth instead of Gallagher or we're cooked for Cyrene charging. If you do get E2 Cyrene, it fixes this. Yeah, and nah. E2 My Day can run, but if I'm not of this, you might need to bring RMC instead โอเค over แต่งก่อน Sunday. แต่งก่อน My Day can run Sunday, Triby, Gallagher, but here we would need Hyacinth instead of Gallagher or we're cooked for Cyrene charging. If you do get E2 Cyrene, it fixes this, and E2 Cyrene is 2 more unit pulls, which I guess counts as the heirs you'd pull here in the first place. But I don't know, pulling Saridra and Hyacinth sounds cool over E2 Cyrene for only the air teams. And the second problem is that alt charging, kind of. Making it based around the airs is cool, and making it the way it works means there is some nuance to how you play with it. But giving unconsumable stacks to memory sprites is just weird, when we could just remove that restriction and make everyone a bit better equally. So, the charging takes a while, but the charging also isn't that bad unless you're lacking a ton of airs. And then the real problem is for zero cycles, but most people do not care for those, and basing her strength around zero cycling is not a great metric. That's because she's designed to be a ramp-up unit, and once she ramps up, she gets insane. It's a trade-off. She trades away a weak wave 1 in MOC or early PF waves or the start of the AS mechanic for a crazy rest of the fight. Cypher did the same, and we saw how versatile she can be because of it. And yes, that can hurt since every game mode is based on AV, but at the same time, the rest of the fight is going to be very strong. The final problem though is the RMC factor. They are one of our only players, and also synergize amazingly with Cyrene, especially if running sustainless teams. RMC can even ramp up Cyrene faster by advancing her early on. But we are near 4.x, and judging on how powerful RMC is, and HMC was for the break meta, I wouldn't be surprised if the next MC is crazy too. They will be crazy, yes. So is all that worth it? And for who is she worth it? Zero. Well, that's the thing. She needs airs to be worth it, so depending on how many units you pull this year, you have more or less of a reason to pull. We have a free Dan, we have a free RMC, but the rest are all pulls. So let's go through the airs. I'll give an example. Cyrene. No way was saying Zarya. Why not? I came back after like fuck a month, man. Because my PC was broken. I don't know if you should go for it if you're using E1 Robin already. You still want Sunday, in my opinion, at E0 Aglaia because she takes a while to ramp up, and Dan or Hyacinth is needed if using a sustain.
Aglaia can ramp up สุดท้ายผมก็ต้องเลือก easily สัก thanks to ทีม the ให้ upgrade เอาตัวนี้ไปใส่อยู่ดี ซึ่งก็ but น่าจะเป็น 70 energy every subsequent ของ ult เฟนอน is still only a fifth of her เพ total ราะว่า ult cost. ผมแยก And ร่าง that ไซ even รีนไม่ Aglaia ได้ the big energy buff Sarini gives is even less impactful. Bo is using Finally, Kappa though, gets emote a on me big upgrade. Godslayers on ults is just an amazing thing to have without any charge consumed. It frontloads his damage a lot. ปุ้ม It also lets him run Sarisha as a viable synergy even at E0 my day, as you can now time Godslayers back to ข back อรับ with ชมคุณได้ ease. แค่นี้นะครับ Even ครับผ without ม Sarisha คุ though, ณ the ไซเลน buffs ต้องไป gives แล้วเหรอ are ครับ awesome. The problem though is he is not a Dan user, so you need to run RMC Sustainless or Hyacinth, who is ห not วัง a ว่าจะได้ยังมี fantastic ความสุข synergy นะ for ไว้ him มา on ดูใหม่ her ครั้งหน้า release. นะครับ โอเคครับ Some ผ ID ม users are unlikely to have สวัส her, ดีครับ and so คุณ that's ไซเลน another ไว้เจอกันใหม่ pull ครับ with ผม going for a ขอบคุณที่แวะมา sustained ครับผม team. And AXA gets a big upgrade from นัก Cyrene. ซ่าเดี๋ยวนะเขาผ่านเขายังไม่ผ่านเพนนอนใช่ป่ะ That เขาพูดเฟรเดตอะเขาพูดมาเดตนั้น or likely it gets a big upgrade โอ้ from Cyrene. โอเคโอเค More turns and exactly when you want them if you have Cyrene ult, then SP, big buffs, more multipliers. You can see what this advance can do in Apocalyptic Shadow, where we can break before the boss even moves. But he will want Dan for sure in this team, RMC if โอ sustainless, เคตัว and ครบ Saridra is a เล่นได้ที fantastic มนี้ pair to slot in here. Finance upgrade isn't it though. Low? He has anti-synergy with some of the buffs, like Oh, needing shit. E6 for the max crit damage Fuck. buff, or wanting to ult again for 50% attack, or Saridra ults, or Dan ults. You lose the only agency he had left for an infinite ult, which is comfy, but I think I prefer seeing my teammates every now and then. I know right Sustainers with ease outside of fights that force one at least. High Ceilings' upgrade is big, but she needs Kafka even so because High Ceilings detonating is cool and all, but that doesn't mean Kafka's insane detonation frequency isn't still insane. That's one Chrysos air down. So whilst the buff is big, the ramping is slow. You could replace Kafka for RMC, but it won't always achieve a similar result. At least if you don't have Kafka, you now have a new alternative support, but I don't think it's a necessary pull. Casteress gets one of the best upgrades, as she not only gets an amazing buff, but she also is a remembrance character for that bonus recollection stacking. The High Exodus team value is complete โอ and เค works สำหรับแคส disgustingly ไล well โชค together. ดีไปนะเพื่อน The Overflow New Bud is an incalculable bonus to quality of life. บอม To get single target help, 2 ล้าน with Evanite and rookie Hyacinth being numbers insane teammates for her already, that really buffing the whole team is just a perfect fit. She can also run Tribby or RMC if lacking Evanite, which are 2S, so you don't even lose out. Evanite, on that same note, gets a big upgrade for either sub DPS or main DPS teams. The extra crit damage buff to the whole team just works so well since Hyacinth does damage, Evanite does damage, RMC does damage, and Cyrene does damage. It's a quad DPS team and Evanite buffs all of them by an insane amount. But she also has that bonus synergy where she spams out EV summons, which means easy recollection stacking. But as you can see, the HP scalers will need Hyacinth even more scalers for this day. But she Alright, I'm pulling. That's it. No debates here. ยังไงก็ไม่มีตัวละครเดี๋ยวผมมีเพชรเท่าไหร่ 40,000 เพียงพอที่จะสุ่ม2 ตัวแหละการันตีเกือบ3 ตัวด้วยซ้ำถ้าไม่หลุดเลทเพราะฉะนั้นโอเคอาจจะไม่ได้การันตีขนาดนั้นฮะฟิวด้วยผู้ผมอยากเห็นของตัวนั้นอะตัวใหม่ตัวใหม่ is a complete failure okay bro oh your worst gave up what the fuck ไม่มีดราม่าหนักขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอถ้ามันมีเทเลอร์ออกมาแล้วก็แปลว่ามีแอนิเมชันออกมาแล้วใช่ไหมก็ผมไปดูใน Official แล้วกัน Dream matter indeed. Ready. The question is for step. Right? Nothing to do with the propagation of, and we know. Warrior. okay give me the is that after using the ability, Gene แม่งคือ fucking Sam อ่ะมันcopy Sam มาเพื่อน Cavalry can summon juvenile stinks with the once the that's fucking Sam bro like it's no way it's just some knight it's not just some knight it's a Sam copy easier said than done. After the Iron Cavalry Knight summons juvenile sting, they will apply the rapid evolution. เดี๋ยวก่อนคุณแอนิเมชันคุณล่ะแอนิเมชันคุณเฮียดาเลียอ๋อนี่ไง keeping up น่าจะดูง่ายกว่าแล้วช่างมันเถอะ
Cavalry. The Duke I'm with. Can I get an animation? Toughness reduction. Okay, there you go. There you go. Version 3.8 finality mission. The โอ้ Dahlia นั่ง will แบบเหมือนจีนในเกนชินภาคหนึ่งคิดถึงมาก opportunity. Now, let's take a look at what powers are wielded by this otherworldly Holy lady. shit. Someone who has graced so many different factions. Good. I'm a fire character following Chup. the path of nihility. ไฟฟ้าคนนี้ I allow my team to deal super break damage before they break the enemy. Huh? Using my skill, I'll โอ้ unleash a gloomy zone. ไอเชี่ยนี่ตัวเบรกอ่ะจบแล้วโบหยุดกับตัวเบรกแล้วครับมันพอแล้วเปลี่ยนเมตาบ้าง While the zone lasts, toughness reduction dealt by allies can trigger super break damage even before the enemies are broken. Also, while allied แม่งพัง teammates ไว้ are แค่ in ใน zone, เกมอีกแม่งแบบกูซูเปอร์เบรกได้ก่อนที่แม่งจะเบรกซึ่งแบบ what the fuck a break damage supposed to be after the break now we just doing anything now เหมือนมึงบอกว่าเอาตัวละครดอทก็เก็บสแต็กไว้เยอะพอถึงเทิร์นศัตรูแม่งแตกแต่ว่าตัวนี้ยิงดอทปุ๊บดอทระเบิดเลยคือแบบ what the fuck you mean their weakness break efficiency will increase. Sounds like she'll be a great partner for teammates who are good at dealing super break damage. That's right. At the start of a battle, I'll automatically invite a teammate to become dance partners together. After either of the two dance partners ทำได้เฉ attacks พาะ an หนึ่งตัวที่ enemy เป็นคู่กับเขา target, they'll additionally deal one instance of มันก็ super มี break ตัวเบรกด้วย damage เนอะ based on the นะครับ toughness ไม่ reduction ได้อะ dealt by this attack. After the other dance partner launches an attack, โอ I'll เค also ถ้า follow their follow up steps and unleash a follow-up attack to deal bounce damage to the โอเค enemies. And as the moonlight falls, the Dahlia sweeps onto her stage. My ultimate applies every dance partner's type weakness to all enemies and lowers their defense. Oh, in เอา other ค่อน words, ข้างธรรมดา Lady ตัวนี้ Constance and her dance ค่อนข้าง partner ธรรมดา both be able to reduce toughness and fight with greater ease. That's right. And the damage dealt by my ultimate โอ้ will เทียบ be กับตัวไม่ติด distributed อะครับ มัน evenly มันก็ among แน่นอนนะ all นะ enemies. เอามาอะไรคือเขาเอา The มาเป็นตัว Dahlia's ฟิลเลอร์ choice เหรอ allows allies to increase their speed when they implant a weakness คือ on เพราะว่า the ถ้า enemy มันไม่ unit. เรเลเวนต์กับดาวต่อไปนี่คือเขาหยิบตัวนี้มาเพื่อที่จะเป็นฟิลเลอร์อย่างเดียวเลยนะ Generate a certain amount of energy. ซึ่งมันก็พอดูออกอยู่นะ I will create a special dimension when using my technique. Enemies in the dimension will not actively initiate ก็ต้องรอดู story attacks against ally targets. After entering combat with หนัง enemies เจ็ in ด the ก็ตัว dimension, ฟิลเลอร์ I'll immediately initiate the zone from my skill and deal super break damage to enemy targets. So dangerous, yet so captivating. This combat style is truly fascinating. Yeah, that's the magical allure of Constance. And now, it's time for us. แล้วเขาเลือกเพลงนี้เนี่ยนะไอ้เชี่ยแม่งโคตรไม่เข้าเลย 8 adjustments. Firstly, in the newly added Yeah, I This don't care. master Oh, I'm pulling. That's it. Because fuck this character. Alright. ไหนอาวุธเขาทำอะไรได้โอ้ทำสวยใช่ไหมได้สปีดเพิ่มได้เป็นพอสไปร์ blank เพิ่มดาเมจ taken by enemy 10% บัฟแม่งบัฟทั้งทีมโอเค increase board buff by 60%โอเค just buff increase speed buff and increase the buff again alright I don't think this is a big deal ไม่น่าสำคัญครับโอเคสุ่ม
เราช่างทุกอย่างเราต้องสุ่มใส่ดิน and that's it what is Starlight Echo อ๋อ animation ตอนเข้าเกมใช่ไหมโอ้พิกโอ้ my god yes ใช่ตอนที่มาครั้งแรกสวยมากเอาล่ะเริ่มกันเลยดีกว่าหรือเปล่าผมสุ่มไว้เอาจริงว่าช่างหัวแม่งทีละ10เลยมิสเตอร์เรดคาร์ไม่เคยมีอันนี้เลยฮะ20 30โอ้อันนี้ดีแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ต้องผมก็ต้องมี Super Imposition ซึ่งได้ยากอยู่30แล้วใช่ไหม4010 60 Come on man that's 10 Come on man 80 alright fine ทางนี้ก็ยาวๆไปนะครับ Hell nah well why are you here bro oh please no why หลุดเลทตอนนี้shit well กูอยากได้มึงเมื่อ10 ปีที่แล้วมึงไม่มาโบแม่งเฟลออฟมากเกินไปจนกว่าที่จะเอาไว้ใช้ใน any ทีมแล้วแบบแม่งแบบ too fucking bad อะ man no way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  man no แต่ผมมีเวลาเก็บตัดหน้าอยู่เพราะฉะนั้นผมก็สุ่มต่อเอาจริงมันไม่มีผมเลือกอะไรไม่ได้มากยังไงผมก็อยากได้ตัวนี้ตัวลูกหลักแต่แอนิเมชันดีมาก I don't care what it takes 10 รอบมาเลยโอเค never mind 20 รอบมาเลย Why are you so cruel to me เฮ้ยมาเออร์ลี่หน่อยก็ได้หรือเปล่าครับขนาดนี้แล้ว20ที่จีซัมคุกถึงว่าเกมนี้จะกินเพชรผมแล้วสินะอุตส่าห์เก็บมาอย่างแน่นอนโอ้โหสภาพเอามา2 ตัวเลยนะเว้ยให้ทำกับผมขนาดนี้แบบใจร้ายขึ้นไปแล้วเนี่ยแม่งกินกู80 รอบเลยแบบ that's crazy man give me 3 5-star or something to redeem yourself
fuck man เอามาอีกตัวไม่ใช่ไม่หมายถึง5 ดาวCome on man Come on man โอ้ well ผมไม่ได้ฟาร์มไว้ด้วยนะคือแบบ it's going to be a fucking slog เก็บเพชรครับเก็บเพชรตอนนี้ซาเรลช่วงนี้สตอรี่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันผ่านช่วงพีคไมลอดคิงเฟนอนของผมไปแล้ว A day of peaceful repose. The fruits of a long journey. อ๋อผมเริ่มเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงญี่ปุ่น That's not Sunday bro ซันเดย์ต้องแบบนี้เหรอวะ Damn it What is this Custom plan อ๋อเหลือ3 วันงั้นเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมาคิดเรื่องรายละเอียดโอ้อีวันนี้ดูดีเหมือนผมจะพลาดอีเวนต์ไป1 อย่างหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรถ้าพลาดก็ช่างมัน I'm going hereโอ้เดี๋ยวผมปรับผมกดมันไม่ใช่ E ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าผมจำไม่ได้ผมเคยเปลี่ยนคีย์บาร์หรือเปล่าฮัลโหลไม่มีเสียงเหรอ Goodbye 1,500 bounce snap what the fuck ผมเคยเปลี่ยนคีย์ป่าววะเหมือนเกมนี้จะเปลี่ยนคีย์บาร์ไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดอะไม่ต้องแปลว่าผมเคยเปลี่ยนเป็น E ป่ะอินทรักต้องเป็น E ดิงั้นอยู่เป็น F ไปดิต้อง E เว้ยโอ้เราเป็นคนดูเหรอให้นี่น่าสนใจโอ้คือ snack เป็นแบบ requirement ที่จะเข้าไปดูได้ว้าวเดี๋ยวดิ This is for guys or something โอ้อันนี้โหเขาทำสวยเลยเขาทำสวยของ Diviner Diviner ฟูชวนโอ้ this is fucking horse race this is gambling literally gambling bro wait chill out man my god คอจะพังแล้วเนี่ยคอแล้วก่อนเว้ย chill out man
โอ้ my god พาสซีฟโกงมากโอ้โหพาสซีฟโคตรโกงแบบ actually คือมันปกติไม่ควรเป็นอย่างนี้นะครับปกติคนแพ้จะเยอะกว่านี้นะไม่งั้นไม่มีเงินมาจ่ายค่าเบ็ดนะครับคนแพ้ต้องพอกับคนชนะนะครับผมให้พักหน่อยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคอะไรอ่ะมิสเตอร์พีทเขาไม่เล่น The Fox หรอวะโอ้ชิดอยู่ดีที่นั่งก็กลับมาเอ้าสงสัยไปกินข้าวกันโอเคฮะโอ้บัวมันเหลือเข้ากำแพงน่าbe good be good us น่าbe good bro แม่งเขาไม่เชื่อในตัวเองเลยโอ้ไปเกียงคนอื่นนี่หว่าเดี๋ยวนะถึงแม่งไม่แพ้ได้ก็ชนะอยู่ดีเขาสิมันโกงอ่ะทำไมเทคเขามันถึงเป็นพิกเซลวะทำไมเขาไม่ใช้เทคจริงๆเขาใช้เป็นรูปเดี๋ยวพวกโอเคเพลงนี้จะต้องเลือกเองละเย็บโอ้ยโอ้จริงดวงโคตรตึงเท่ยิ่งหาย The White Man The Prodigies The barrier will activate preventing the tires from hitting you อ๋อไม่เกี่ยวตอนนี้มันเป็นทายที่มันเรียกว่าไงมีพื้นเขาก็เขียนนี่หว่าโอ้มันโคตรหนึบเลยหน่อยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ What is this ไม่รู้วงนี้คืออะไร Trap มันหนืดค่อนข้างหนืดก็แบบว่าตัวที่สามารถบินไปได้เลยไม่ก็ไม่หนืดจะง่ายกว่าก็น่าจะเป็นฟูชวนอันนี้คือเทเลพอร์ต This คือ fucking gambling even more The push plane bumper mechanism What the fuck does that mean Traps I don't think that's a trap no Yeah those are not a trap Okay ผู้ชนชนะ 100% น่ามือหนึ่งเลยครับน่ามือหนึ่งDiviner ชนะครับ I bet on Diviner เดี๋ยวก่อนมันไม่เริ่มพร้อมกันเหรอเอ้าทำไมมึงนอนอ่ะ Bro wake up What the fuck What โอ้ไม่ขอร้องอะไรไหมเฮียโอเคยังรอดเอาตายยังอ่ะโอเคยังรอดเดี๋ยวหยุดไว้ Oh shit damn that's too late for me อ๋อถ้าผมจะตันหมดเลยนี่หว่า Damn it
the number one by the way โอ้โยมันเริ่มทำ transition event สวยขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่สุดยอดไปเลยต้องเขียนโค้ดอะไรสักอย่างที่ทำแบบนี้ได้อะผมอยากทำได้บ้างจัง Okay, shouldn't be too hard. Oh, casual นี่มันแย่กว่า beginner เหรอ Really? Who made this? ผมไม่คิดว่า casual แย่กว่า beginner นะ beginner คือ beginner casual คือคนที่ชิวๆซึ่งผมว่า casual อ่ะมันเก่งกว่า beginner เว้ยเพราะ casual ไม่ได้แบบว่าเพิ่งเริ่ม casual อาจจะแบบว่าเล่นมานานแล้วแค่ไม่จริงจังarea don't trap holy fucking traps avoid special tie and bubble oh yeah ดันเทิง oh yeahนี่เขาเขียนโค้ดมาให้แบบเฮ้ยถ้าเห็นอันนี้เลือกครั้งอื่นนะโว้ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะมันไม่กิน no bro brother that is unfair bro what มึงเดินอะไรเนี่ยดันเฮง you fucking stupid how มันควรจะชนะตามหลักการแล้ว What is wrong with him? What? Hell nah. Ooh, wait. Ooh, this shit. ผมไลท์สปีดเลยตอนนี้วิ่งยาวมากได้ปับเอาไปแดกแปะวิ่งแล้วไปแล้วบ๊ายบายพวกเวน Oh no, you can't do that. That's not fair, bro. What? No, stop. Oh shit. Stop right there, bro.
ไม่โอ้โหตัวธรรมดาอย่างมึงชนะได้ยังไงวะไอ้ฝั่งนู้นมันเกรียนผมอะแม่งเอาแถบมาวางแถวผมไอ้สัสโอ้โหแต่ถ้ามันทางยาวขนาดนี้เน้นสปีดน่าจะคุ้มกว่าอยู่ดีเว้ยShut the fuck up ทำไมขี่กันเองละมั่วแล้วทีนี้ถ้าโดนผลักเกิดอะไรขึ้นวะร่วงอ้าวเกิดใหม่ตันแม่งโอ้ no ไม่ทันno wait ทันเสมอปะเนี่ย I'm watching the stream while you try not to laugh, bro. That's disrespectful as shit, bro. The fucking wrong with you, bro? Stop fucking laughing, bro. bro มึงก็กดไอ้นั่นตลอดเลยเชี่ยสวัสดีครับฟูลินกลับมาเล่นอีเวนต์ซาเร็วสักหน่อยแต่มัน trash holy shit กูสุ่มไซรีนรุนเลดไปรอบหนึ่งแบบ oh no man my god อะไรเนี่ยแค่น่ะแค่ของสาวนะอดีตเบต้าเกสเตอร์เหรอถ้าเป็นไปได้ช่วยอย่าเอาแล้วน้องเป็นพวกจอกพวกง่อยแบบนั้นได้ไหมโอเคด่านยาวที่มีไอซ์แล้วก็มีไอ้นี่ก็จริงยอนได้เปรียบอยู่ดีจริงยอนไม่อยู่ oh shit โอเค now this more interesting ถ้ามันเป็นไอซ์แต่มันอยู่ข้างบนหมายความว่าไงวะ what that's weird slide ก็คือดีหรือเปล่า what สไลด์ถ้าสไลด์ไปข้างๆไม่ดีแต่ถ้าสไลด์ไปข้างหน้าก็ดีกระโดดน่าจะดีกว่านะโอ้กระโดดชนะ I'm taking this one นี่คนเดียวซะด้วยเฮ้ยมีวับโอ้โหเกียนโอ้ fancy party I don't want that bro that's fucking bullshit no โอ้ชิบหายแล้วแม่งมัวนะกระโดดไปลื่นวิวshut the fuck up oh โอ้ยเฮ้ย that's not fair อย่า no no way man no way ตายซะไอ้เวนผมผลักฟรีแล้วทำไมกูโดน no that's bullshit
That's bullshit. No. How? What the fuck, man? That doesn't make any sense, bro. That page เรากูเห็นมันอยู่ last place. Gamble ไอ้สัส What? Mua. Okay. Oh, size feed. Oh, น่าสนใจน่าสนใจ Push pad and bumper. นี่บัมเปอร์ปะเรียกบัมเปอร์วะ push pad bumper เนี่ยสายแบบเดินเพียวๆเอาลองดูเปลี่ยนแล้วตลกดีวะเขาทำมาเจ๋งดีเอาเลย double speed เกียนดิเพราะว่ากูไม่โดนอยู่แล้ว now that's stupid เอาไปแดกก่อนเลยพวกเวนโอ้ shit เดี๋ยวก่อนแม่งถังขยะ oh no he's strong งั้นก็ไอเทคนิคนี้แทงไงล่ะ no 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 that's bullshit that's bullshit no that's bull สมหน้าโดนมาก่อนไอ้เหี้ยyeah that's right ไปตาซะ yes that's right no what that's bullshit ที่4เหี้ยอะไรกูที่2กูที่2มึงนับยังไงนี่ไอ้เหี้ย How am I the last one? Oh, these slates. Holy shit.งั้นเอาไปแดกนี่ไงขยะเป็นไงล่ะอย่าตายนะเพื่อนคูดวันyes sir คูดวัน no that's stupid bro Hold on. That's bullshit, brother. Oh, I'm winning this. GG's is over for y'all. Finally. Rวยเลยหิวอ่ะไอเดียสุดท้ายตึงที่สุด
แบบปิ้งเล่นเปล่าให้เวลา20 วิโอเคโอ้โหด่านเย็นนี่แม่งอยู่เราจำกัดโอ้โนฮะเบลดต่อยแม่งเลยเหรอเล่นตัวสแตนดาร์ดกันแล้วกัน Oh no อ๋อเทคนิคคือการบูตตัวเองเหรอ Fucking stop that right now พวกเล่นเมตา you fucking meta slave why me bro อัฟค่ามึงใช้สกิลได้บ่อยขนาดนี้เลยเหรอ Come on bro isn't that too much แม่งเกลียนกูเถอะโอ้ยแม่งเกลียนชิบหาย What her stop man ดันเทิงไปแล้วดันเทิงเดินหน่อยเดินหน่อย Fuck you ครับค่ะ Fuck you Oh my god you fucking asshole กลับมานี่เปะต่อยมันดิ No no what the fuck man อัพค่าแม่งเกรียนอะใครอยู่ข้างหน้าแม่งดูดหมดอะโคตรเหี้ยเลยโอ้ยากอะเนี่ยโอ้แม่งถ่ายสแตนดาร์ดโคตรเลยนี่หว่าต้องเล่นสปีดอะแล้วก็ขับค่าตัวเกียร์น่าจะเวิร์กก็แหละเพราะว่าแม่งสแตนดาร์ดสุดไอตัวที่วิ่งเร็วจะโดนไอ้นี่ดูดกลับมาแล้วก็จะชิบหายโดนนี่เวนสมหน้าที่จะโดนชนไปเลยผมต้องซาบอทาทีมอื่นก่อน
ตัวผมช่างหัวมันเอามาถาดทีมอื่นไว้กว่าโคตรเอาข้าวมันโคตรเด็กเหี้ยก็แต่ฟักกับจริงก่อน no more stop เอาข้าว what is happening เอาข้าวดึงมันกลับมาเร็ว what ไอสปีดสเตอร์ชนะได้ยังไงวะเดี๋ยวชิบหาย oh my god no way เขาเล่นข่าวผมเยอะไป มัน it's not a matter of tactic it's a matter of agenda in this phase อะข้าวเหมือนเดิมอยากเกียงคนอื่นบ้างจะดึงไอ้จริงโยกลับมาให้ได้เลย สมหน้าจริงโยนไปตาซะคาตาตาซะมึงสมหน้าเฮียไปแล้วตาซะ yes sir yes sir I'm winning this one yes sir เข้าไปNo, stop. Shit. No. Fucking trash. Wait up. Oh my god. No, bro. Trash แม่งเมตาจริงไอ้สัตว์โอ้อันดับหนึ่งเฉย It's fucking P I win เกิดมามืด Did you forget about this dark horseแน่นอนว่าอีเวนต์ยังไม่จบเพราะว่าเขาอยากให้ผมเล่นมากกว่านี้ว้าวมีด้วยเหรอเยอะไม่ได้
เดี๋ยวได้นันสูงๆไม่ได้ต้องเล่นอีก3 ตาโอเคต้องไลค์ของทุกคนบีมWhat the f กันให้โอ้แต่ถังขยะแม่งเมตาเกินอ่ะโอเคผมจะเป็นเมตาสเลฟยกเว้นว่าแม่งไม่มีถังขยะให้เล่นแล้ว no มันเป็นสปีดสเตอร์โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะโอ้ชาโมนี่คิตตี้เย้ไม่ไหนลองเล่นโรบินหน่อยแล้วกันนี่โปรไฟล์โรบินเลือกโรบินครับเอารอยัล100% That's funny แต่นั่นก็แบบว่าโดนดีบัฟไปซะแต่แล้วเว้ยพวกเวนไม่ใช้เว้ยไม่ใช้เว้ยเฮียโรบินดีบัฟเว้ยโรบินกู yes sir yes sir Oh my god, why are we doing this? That's unfair, by the way. Let's go! Let's go! อีกโอ้ตัวที่ผมเลือกชนะ number 1 for once ผมและอีก another W Robin fan Let's go เกี่ยวตัวแอนตี้ดีพับโกงกันครับแต่ตัวที่ใช้ประโยชน์จากดีพับก็โกงเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้มันเคอติกต่อไปโอ้เกินไปหรือเปล่าโอ้โหเขาต้องเล่นฟูลโซนสิครับพับผ้าเกียร์เหมือนกันถึงมาเล่นโรบินยังไงตอนนี้ถ้ามันเดินช้ามันก็ไปไม่ได้อยู่ดี
ไอ้คนพวกนี้มันอยากเกรียนฮัลโหลตายซะตายซะโดนตันไปซะเอาไปไหนอีกรอบ get fuck get fuck the mess ผมเชียร์ตัวนี้ผมเชียร์เยอะเว้ยคนเชียร์เยอะเพราะฉะนั้นกูมีทรัพยากรเยอะกว่ายังไงก็ชนะเว้ยเวนคนที่เชียร์เยอะชนะเสมอเพราะว่าพลังของ external factor มันสูงมากๆเลยยังไงล่ะ I'm winning this shit bro แบบ no way you winning this อะ performative better โอเคลื่นรถลื่นเลยนะ wait a minuteมันควรจะเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยพี่ชายใจเย็นโอ้โหrelax bro holy shit I'll cut you out man เฮ้ยไม่มึงไม่เลยไปหรอเกินมาละอันนี้เกินมาละกลับมานี่เลยมึงกลับมานี่ What the fuck in here yesต้องเล่นอีก2 รอบThis is fucking high risk high reward
โอ้อันนี้เมตาเลยเฮ้ยคนนี้ได้วะเฮียสปีดพวกตัวเองถึงเวลาเกียร์แล้วครับเย้ยไปเลยไปเลยไป the speedster ไปเดินเฮียอะไรมึงเนี่ยไปอีกโคตรโกงไอ้เหี้ยพูดตัวเองอย่างเดียวตัวอื่นช่างหัวแม่งWhat the fuck is this โหโคตรเบสิกเลยขยะผมชนะอยู่ดีอะวันนี้มันโกงอ่ะ I'm winning I don't care anymore Meta Chaser I don't care about anything else โอ้ตัวเมตาแบบนี้อีเวนต์นี้ก็น่าเบื่อเลยดิผมเบื่อแล้วเนี่ย
ผมจะลอง AFK ดูแล้วจะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เลือกตัวจะเป็นไงตัวนี้น่าจะใช้อัลกอริทึมเวทเฟิร์สเซิร์ชอยู่นะครับเพื่อที่จะเซิร์ชหาทางที่สั้นที่สุดมีมาร์ชด้วยเหรอมาร์ชทำอะไรได้วะ
ว้าวยังไม่จบอีกเหรอ Okay, the AFK phase is done. Holy shit, I didn't do anything. ผมนึกว่าเลือกปล่อยไว้แล้วอาจจะแบบมีสิทธิ์ชนะ But nah, that's okay. That's okay. I take my gems and leave. Taking my gems and leave. Goodbye. This event, new Trailblazer outfit obtained. Check it out in the character page, okay? Are you fucking serious? Oh, this? Really? My god.
ตัวเลนซี่บอลเหลือเลลิกเหลือปั้นตัวเหลือไอ้นี่ Man I'm so done with this game actually แบบผมก็เบื่อนะผมพูดจริงนะแบบ starting to feel like it's a fucking slog อะเกมไม่เริ่มอิ่มตัวแล้วนะสำหรับผมไม่ดิมันเพราะว่าตัวไหนน่าสนใจมันยังไม่มาเว้ยสตอรี่ที่เขาจะเอามาหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรก็เลยแบบไม่เห็นมีอะไรเลยวันนั้นต้องบุ๊กมาร์กด้วย relax bro so pretty ต้องใส่อะไร I don't even know I don't think I can wait before that อย่างน้อยผมไปทำแมททีเรียลไว้ก่อนดีกว่าโอ้โหก็คือธนูเขาจะชัดลองอัพเวลก่อนแล้วกันอากาศร้อนจังตอนนี้บ่ายเนี่ยโอ้โหโอ้ผมตามไปแล้วนี่次のページは空白ね。私と一緒に書きましょう。โอ้ shit เยอะจังวะที่นี่เทเยอะจังอะว่าน่ากลัวไปมันหรือเปล่าแต่ผมเหมือนผมจะทำให้เขาครบแล้วนะงั้นผมต้องไปส่งในเรื่องต่อ一歩また一歩と私たちの足跡を残しましょう。ที่เหลือช่างมันกันไปที่หลังเบสิกที่ต้องใช้ผมเปิดไฟเป็นเว็บประจำผมอันนี้ใช้ memory โอ้เดี๋ยวกูจะเอาอีกอันมาจากไหนเนี่ย Wait a minute this is a problem Fall to my name โอ้สปีดสำคัญไหมนะเหมือนเฟนอนมันไม่ต้องการสปีดนะ Where is Phenon bro I can't see him Oh, there you go. Speed if needed. What the fuck you mean speed? We don't need speed in this guy. Call frame stack. Yes. คิดเลยคิดดาเมจโอ้ average โอ้แต่ผมว่าลิกคนที่แข็งแกร่งพอที่ผมไม่ต้องให้เพิ่มแล้วอะงั้นสำหรับอนักษาล่ะแต่ดีพอหรือยังค่อนข้างโอเคเหมือนกัน Oh my god
โอเคผมก็เอาเนี้ยแหละก็เรลิกที่สร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะนะต้องเอาสปีดเยอะมากอิเลตคิดดาเมจพีผมขี้เกียจอัพจริงๆนะแบบ I'm serious right now like I don't want to do thisチャンスは待ってても来ないよ。You got auto. Wait, what? But you already okay. My bad then. あなたを守り導こう。供養され。โอ้ยปวดหัววะเป็นอะไรวะเกิดมาเดี๋ยวก็หิว守るべき者のために打ち崩せ。未来は絶対だ。 อุตส่าห์ได้พักสักนิดกลายเป็นแบบนี้นะครับโอ้เขาแยกห้องกัน My head is doing something その手を心に刻め。烈日よ、天を引き裂け。血で鍛えよ。その手紛争を刻む。魚人よ、来世に暁を。抜け殻よ、烈日よ、天を引き裂け。空虚だ。血で鍛
心に刻め魚人よ来世に暁を抜け殻が星々を燃やし尽くそう全てを失うかはたまた手に入れるか買いだ好きに使ってくれ未来は絶対だ明細瞳に明日のために気をつけて我に力をこの身をくべよう烈日よ天を引き裂け空虚魚人よ来世に暁をあなた守り導こう全てを失うかはたまた手に入れるかさ未来は絶対だ我に力を守るべき者のために打ち崩せ明日のためにこの身をくべよう烈日よ天を引き裂け抜け殻をその後血で鍛えよう空想を刻む魚人よ来世に暁を血で鍛えよう心に刻め烈日よ天を引き裂け空虚魚人よ来世に暁を抜け殻をその後血で鍛えよう空想を刻む烈日よ天を引き裂け空虚な星々を燃やし尽くそう気をつけて明日のためにさ未来は絶対だ我に力を明日のためにこの身をくべよう魚人よ来世に暁を抜け殻よ烈日よ天を引き裂け倒れるわけにはあなた守り導こう明細瞳に未来は絶対だ我に力を明日のために気をつけて守るべき者のために打ち崩せ全てを失うかはたまた手に入れるか
の身をくべよ余人よ来世に暁よ空虚抜け殻よ烈日よ天を引き裂け空虚血で鍛えよ心に刻め余人よ来世に暁よ抜け殻が血で鍛えよ紛争を刻む烈日よ天を引き裂け空虚星々を燃やし尽くそう買いだ好きに使ってくれ未来は絶対だ名産人にあなたを守り導こう明日のためにこの身をくべよ余人よ来世に暁よ抜け殻が烈日よ天を引き裂け空虚抜け殻がその程度余人よ来世に暁よ空虚抜け殻はเนี่ยเกมมันกินเวลาเว้ย No save file. Fuck that. ベッドだ空され未来は絶対だ我に力を明日のために未来は絶対だ気をつけて全てを失うかはたまた手に入れるか我に力を守るべき者のために打ち崩せこの身をくべよ烈日よ天を引き裂け血で鍛えよその程度紛争を刻む空虚余人よ来世に暁よ血で鍛えよその程度心に刻め烈日よ天を引き裂け血で鍛えよその程度紛争を刻む星々を燃やし尽くそう買いだ明日のために供養されあなたを守り導こう未来は絶対だ我に力をこの身をくべよ余人よ来世に暁よ血で鍛えよその程度 จริงปะ 心に刻め เดี๋ยวผมฟังเสร็จผมคงต้องลงก่อน
น่าจะต้องไปหาแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกทีน่าจะเป็นเล่นแอลหรือไม่ก็อย่างอื่นแต่ไม่รู้เล่นอะไรอย่างอื่นในแปลงไม่รู้ว่าจะบอกหรือเปล่าตอนนี้ไหนๆก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วผมลงเลยแล้วกันมีเพื่อนอยู่ไหมดูสิใครอยู่บ้างตอนนี้ใครอยู่กันฮะไปหาใครไม่ได้น่าสนใจ it is what it is I'm leaving then that's it for this session then จบง่ายๆอย่างนี้เลยครับจบดื้อๆอย่างนี้เลยเพราะว่าปวดหัวไปหาเวลาพักสักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาครับผมแล้วเจอกันครับทุกคนกลับมา